And with breaking news tonight, President Trump and the First Lady are going into quarantine after the president's top advisor, Hope Hicks, tests positive for coronavirus. This happening just a few minutes ago. Hope Hicks is the president's right-hand person and is with him almost every day. She traveled with him this week, including here to Cleveland Tuesday for the debate. If you look here, this is a picture of her at Hopkins after getting off Air Force One. That is her in the middle. The president saying tonight he and the First Lady have been tested. The results have not come back, so while they wait for the results, they will go into quarantine. I spoke with pediatric infectious disease specialist Dr. Claudia Hoyne of Rainbow University Hospitals about Hicks and the typical protocol for anyone who has been exposed to coronavirus. The next steps would be for a 14-day quarantine. The incubation period can be up to 14 days for coronavirus. You can become positive during any of those 14 days. And so really the thing to do is to keep yourself from other people so that if for some reason you were to become positive, you would not be spreading the disease. Hope Hicks was here in Cleveland 2 nights ago with the president for the debate. When contact tracers take a look at this, how far will they go back? Yeah, they'll usually go back 48 hours. Some go back a little bit further. Initially, in the outbreak, we were going back as far as 7 days, but typically people really feel that it's the 48 hours before when you're either pre-symptomatic or possibly asymptomatic. And again, that 48 hours would put Hope Hicks in Cleveland. Once again, repeating, the President of the United States and the First Lady are in quarantine tonight after Hope Hicks, the President's top advisor, tests positive for coronavirus. This is a developing story, a lot of things going on here, a lot of possibilities. What happens next? We are on top of this. We will have details for you later in this newscast as they become available. Everyone here at the Lead is hoping for a full and speedy recovery for President Trump, First Lady Melania Trump, Trump aide Hope Hicks, Republican Senator Mike Lee, the as yet unnamed White House staffer who sits in the West Wing, and frankly, anyone out there who has contracted the deadly virus. But we must acknowledge President Trump has refused to abide by his own administration's health experts about how to avoid contracting this disease. In recent months, and as recently as the debate Tuesday night, the president has mocked those who wear masks, even though the CDC director has said masks may be more effective than a vaccine when it comes to saving lives. Don't wear masks like him. Every time you see him, he's got a mask. He could be speaking 200 feet away from it. He shows up with the biggest mask I've ever seen. Serious questions have been raised about the wanton disregard the Trump team has shown not only to their own supporters by continuing to hold packed rallies with no masks required, doing this for months, but the small crowd at the debate where members of the Trump family and Trump campaign guests did not wear masks during the debate. Some Trump guests, in fact, were offered masks by a Cleveland Clinic doctor only to be turned down. Now, there is evidence of disregard for the health and safety of others even after at least some in the White House learned that Trump aide Hope Hicks had tested positive and was in fact showing symptoms. She felt ill. Even after that, President Trump flew to New Jersey, where he held a fundraiser. And the White House did not alert the Biden campaign that Hope Hicks or that President Trump had tested positive, even though the Trump team's actions at the debate put the Biden team at risk. And now, again this morning, at the White House, which really, to be frank, is a potential hot zone of the virus, some of the president's advisors continued to not wear masks. We all sincerely wish the best for everyone at the White House battling this cruel and potentially deadly disease, but they continue to put others at risk, not only by setting bad examples, not only by failing in the pandemic response, but now quite literally as carriers of the virus, exposing not just fellow officials and senators or journalists or donors, but exposing the flight crews of Air Force One and Marine One, members of the military, or the waiters and support staff at Bedminster in New Jersey. Make no mistake, this was not just reckless behavior.
This was a demonstration of a wanton disregard for human life. President Trump, now in quarantine, has become a symbol of his own failures. What's still not clear, how many other people in Trump's orbit have been infected. But White House Chief of Staff Mark Meadows conceded that some staffers knew Hope Hicks was positive before the president's fundraising trip to New Jersey yesterday, and they went anyway, potentially spreading a disease from Washington, D.C. to a different state. Presidential candidates square off. Pence. Our country needs a president who believes in America. Harris. America, we are better than this. The vice presidential debate. Watch it live on CNN. สวัสดีค่ะกลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับเลซี่บายวานิดานะคะวันนี้นะคะก่อนจะไปรับชมข่าวกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปข่าวครั้งต่อๆไปให้เราด้วยนะคะวันนี้ก็มีข่าวช็อกโลกเกี่ยวกับประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาได้ออกมาทวีตว่าตัวเองแล้วก็ภรรยาติดโควิด -19 อยู่ระหว่างการกักตัวนะคะแล้วก็คาดว่าติดจากที่ปรึกษาสาวที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกันเมื่อวันที่2ตุลานะคะทางสำนักข่าว AP เขาได้ออกมารายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็นางเมลานีสตรีหมายเลข1ต้องเข้าสู่กระบวนการกักตัวเพื่อรอดูอาการนะคะหลังจากนางสาวโฮปฮิกสมาชิกทีมงานผู้ช่วยคนสนิทถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เมื่อวันที่1ตุลานะคะแล้วก็สตรีหมายเลข1แล้วก็เขาก็ได้เข้ารับการตรวจนะคะแล้วก็ผลก็ออกมาแล้วว่าเขาได้ติดเชื้อนะคะพอหลังจากที่เขาทราบผลนะคะเขาก็ออกมาทวีตเลยว่าเขาแล้วก็ภรรยาของเขาตรวจพบเชื้อโคโรนาไวรัสเป็นบวกแล้วก็เขามีผลการตรวจเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มขั้นตอนการกักตัวแล้วก็เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะที่เขาพูดก็แบบนั้นเลยแหล่งข่าวเขาก็ได้เปิดเผยว่าฮิกส์เขาเริ่มมีอาการไม่สบายเล็กน้อยระหว่างนั่งเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวกับนายทรัมป์เมื่อวันที่30กันยายนนะคะขณะกลับจากการหาเสียงที่มินนิโซตาแล้วก็ถูกกักให้ไปนั่งห่างจากคนอื่นกระทั่งวันต่อมาผลตรวจก็พบว่าติดโควิด -19 เป็นเหตุให้ประธานาธิบดีแล้วก็ภรรยาก็ต้องถูกกักตัวหาเชื้อก่อนนะคะของช่วงวันที่1นางสาวฮิกเขาทำงานในฐานะที่ปรึกษาให้นายทรัมป์นะคะแล้วก็เดินทางไปกับทรัมป์เพื่อดีเบตศึกชิงประธานาธิบดีสหรัฐยกแรกที่เมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอนะคะเมื่อวันอังคารที่29กันยาก็ถือว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดที่มีผลตรวจโควิด -19 เป็นคนแรกนะคะแล้วก็ขนาดนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าประธานาธิบดีสหรัฐเขาจะใช้เวลากี่วันในการกักตัวเจ้าหน้าที่ทำเนียบข่าวเขาก็ออกมาเผยเพียงว่าเดิมนายทรัมป์เขามีหมายต้องไปพบผู้ให้เงินทุนที่วอชิงตันดีซีแล้วก็ไปหาเสียงที่รัฐฟลอริดาต่อนะคะค่ะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายนะคะเพราะทรัมป์เองเขามักจะออกมาแสดงเขาไม่นิยมที่จะสวมหน้ากากนะคะแล้วก็ไม่ได้เว้นระยะห่างกับบรรดาผู้ช่วยหรือผู้อื่นขณะที่อยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจและเขาก็เหมือนกับไม่ได้เชื่อในโรคนี้นะคะจนวันหนึ่งเขาก็มาเป็นเองก็มีผู้ออกมาวิเคราะห์ต่างๆมากมายนะคะค่ะวันนี้ก็คงต้องเป็นการอัปเดตสถานการณ์ที่ก็ถือว่าช็อกพอสมควรนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ